Sabuba khajani sabuba pikungni bobagrale jotono hamjago bo Christian bo Hindu bo Muslim bo Sikh ani boni tanio khakmu jinis gărui phiaba omono tini phonogirika bobagrani hamjak mani mari tini kwbangma Hindu tei kwbangma Christian rokno tamjaknai amhai manui tini yapharui khakwar bai khe maya bini jotto tongmano phunugui phiaba o jorao tabubo Jesus bwkha hamyarok bo Christian hinui bono ST facility ni nokna nangnai hinui samung khlailai tongnai phiaba o morokno naisigui swrungnani chini thani belai no nangkugu ambagini tabuk o jorani je news o swng nugui tongmani o morokno naisigi swrungdi bobagra bini tangmung bini twimung bini khlaimung bini hamjakmungo lukurok uansukthai klaio kwbangma bobagrano hamya sao phiaba bobagra jotoni bagui no kaham khlaio nainai di o mang.